Che angirũkuéra mba'éicha joitépa hína, péina ñaime jey oñondivekuéra ikatu hag̃uáicha jajepy'amongetami ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Chéngo amyesakãsemie ñandéve ko oración rehegua, pe ñembo'e mba'éicha jajapo ha Jesús ngo omombe'úma ñandéve kuri mba'éichapa ndaipotái jarrepetipa rei ha mba'éicha ndaipotái ñañembo'e añetetehápe. Ha pe capítulo 6 versículo 9 al 14 pe oĩ la modelo ha ja'u ñande la Padre Nuestro héra. Ha péicha he'i upépe pe versículo 9 en adelante. Upévare kóicha peñembo'e va'erã, Ore Ru yvágape reiméva, toñemomba'e nde réra marangatu. Eju ore sãmbyhy, tojejapo ne rembipota yvy ári yvágapeguáicha. Eme'ẽ oréve ore rembi'urã ko árape g̃uarã. Eheja rei oréve ore rembiapo vaikue ore roheja reiháicha opavave ore rehe ojapo vai va'ekuépe. Aníkena reheja rojepy'ara'ãti. Ore pe'a uvei ivaívagui. Amén. Ta upéicha he'isépe amén. Mba'e ko'ápe Jesús la ñanembo'éva hína los amigos, los hermanos. Jesús he'i ñande mávape ñande jadirigíva, ñande Ru oĩva yvágape. Chupe la jajerure va'erã ha hendie la ñañomongeta va'erã. Ha'épy ñande Ru, ha como tal ñande ikatu jajerure chupe con toda confianza. Ñatekotevẽi ñande ñambovueltaitei chugui de manera sencilla. Ha'e he'i toñemomba'eguasu nde réra marangatu. Ha la primera cosa ojeruréva Jesús, eju ore sãmbyhy. Ma'erã ha'e oúta ñanesãmbyhy, ikatu hag̃uáicha ijapo ko yvy ape ári pe yvágape ojejapoháicha pe hembipota. Ha mba'éicha ojejapo la yvágape la hembipota? Upépe ko ipoguýpe oĩ los ángeles. Ha umi angelekuéra la ojapóva constantemente la Ñandejára rembipota ha'e oipotahaichaite. Ha ñande upéicha avei hi'ãnte jajapo. Ha upéi he'i tojejapo ne rembipota yvy ári yvágapeguáicha. Eme'ẽ oréve ore rembi'urã ko árape g̃uarã. Ko árape guárente ha'e jajepy'apy ha ja'u va'erã, ani jajepy'apy la ko'ẽrõrãre. Pévango che aporandúmi la che sýpe, mba'éiko ja'úta hína ko'ẽrõ mama? Ñandejára grásia he'ími ha'e. Ha péa la ovaléa, ñakonfiáke Ñandejára ko'ẽrõ ome'ẽ jeytaha ñandéve la ijehovasa pono hag̃ua ñandevare'a. Ha ha'e nopermitimo'ãi nde ni che ñandevare'a, ni japyta opío, ni ndajaguerekói jamboy'u va'erã. Péa pe confianza-kena ñañeha'ã jaesarrollami káda día ikatu hag̃uáicha ñande jajapo la Ñandejára rembipota ha'e oipotahaichaite. Ñandejára tanderovasa ko árape che angirũ.